الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tơrai tong pi kă hom metam kă ke di dalam majlis pek kitab Umdatul Ahkam, tơrai pek metal hadis ti 79, mơ̆ng bab saoh saoh sơmeng. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Hadis ni riwayat nyo Al-Bukhari dan Muslim. Maksud nyo mơ̆ng An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, kơt hô mơyai lĕ, kâo hô hơmăt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ, hơpah wă phŏng hơ jao pơtơpă saoh saoh phŏng hơ, atâo tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă brai ƀô̆ ƀô̆ phŏng hơ năn khilaf kâo. Yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă brai phŏng hơ năn ƀač ƀă ti kâo, khilaf ti kâo. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, di dalam hadis ni năn yơh sahabat An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma kơt hô khan tơrai lĕ kơt hô hơmăt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơđa năn yơh pơtơpă saoh ti pel sơmeng. Lô nao, Nabi sallallahu alaihi wasallam hô đŏk tơgao hŏng Nabi sallallahu alaihi wasallam sumpah. Tơ ñu năn gai Nabi khan lĕ, yă lĕ, hô pơtơpă saoh o ti pel sơmeng năn, tơ̆ng sơmeng hŏng wê hŏng hô tơpă o năn năn yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă brai tơrai năn ƀač ƀă ti kâo, čơlah čơlai ti kâo, hô jao kâo jao kăn o. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, mơnơ̆ng mơ̆ng faedah-faedah kong gơ̆ng sŏk tơpĕ mơ̆ng hadis ni năn yơh ti sa nyo, zahir hadis năn yơh nyo bơnčĕ lĕ wajib pơtơpă saoh dan haram tơ̆ng sơmeng năn hŏng saoh năn wê. Tơtapi mta hadis krai krai kĕ kong sahih, kong nyo pơjul, tơ ñu năn gai nyo pơjing lĕ pơtơpă saoh năn nyo či sunat, či hơkĕ kong gơ̆ng pơtơmơ tơkơ, tơ ñu năn gai hô kăn wajib o. Kơyua yua kăm tơ hadis kong tơ hô pĕ mă pluh năn yơh Nabi hô bersabda lĕ, phŏng hơ pơtơpă saoh wă, kơyua brŭ pơtơpă saoh năn năn yơh ngă brai pơsempurna sơmeng, atâo mơnơ̆ng mơ̆ng sempurna sơmeng. Ti tô năn yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt mư̆ tơgao biă biă pơtơpă saoh năn. Tơ ñu năn gai čun kal kơt pơtơpă saoh hŏng tơngăn kơt kong phŏt phŏt mulia. Tơ ñu năn gai ñu čai khan lĕ brŭ pơtơpă saoh năn năn yơh či brŭ hăt rơbŏh imam, yakni imam jao pơtơpă saoh, jao pơđa makmum, phŏng makmum brai pơtơpă saoh. Tơ ñu năn gai faedah ti klâo năn yơh brŭ balasan năn tui hŏng jenih amal. Amal kong tơ ngă năn gơ̆ng balasan tui năn nao. Ñu năn gai yua kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, yơh lĕ tơrai hô tơ̆ng pơtơpă saoh o khilaf kâo ti antara saoh năn, ñu năn gai Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă brai ƀô̆ ƀô̆ tơrai năn năn yơh khilaf kâo, yakni tơrai năn hô jao kâo jao kăn o. Dan ti pă năn yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam kơnong tơ ngŏ hô pơtơpă saoh o năn Nabi kơnong, maka jao ngăt sơka nao pă nyo. Tơ ñu năn gai ti lơmơ nyo năn yơh di dalam hadis ni bơnčĕ lĕ imam năn năn yơh nyo ach mơyai, tĕ tong hŏng hơkĕ kong jao brŭ mơyai ti pel iqamah dan sơmeng, yakni ti pel kong kah măt pluh, pluh nao kah sơmeng o năn, ñu năn imam ach mơyai hô, tĕ tong hŏng brŭ pơtơpă saoh, brai phŏng makmum năn pơtơpă saoh. Mi wa dai sa sabat handai gong lo hormat, harap-harap lĕ tơkai tơtual hâu faedah mơ̆ng hadis tơkai ni. Ulun bơchop hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.